Республикадағы парламенттің 25 чылына чарыдылған тестігі ас хоруғ Шырадағы тӧртінҷі школаның ӱгренҷілеріне иртірілді. Ӧӧркі чӧптің тархынынаң, аның кичеегі паза пӱӱнгі тоғызынаң, закон сығарҷаң ӱлгӱ пӱдізінең улуғ класстағы оол-хыстарны ӱгредігҷі паза наукаҷы комитеттің кнезі Лариса Карпова таныстырған. Ол таңда школа тоозар чииттерні Хакасияда ӱгренерге халарға, ӱгретчі тоғызын талирға кӧӧктіре алған. Законнар хайди алылчатханын прай чоластыр пирген. Пу уғаа нандырығлығ тоғыстаң пасха табығ округтарында тоғынарға килісче тіп таныхтаан. Лариса Карпова позы Хара Тас городтың кирексіністері ӱчӱн нандырча. Чоннаң тоғазып, оларның чахығларын толдырча. Піске кӧзіт пиргеннер депутаттарның тоғыстарын, хайди ол тоғыс парча, хайди олар, хайди тіпчелер, депутат, Верховный Советтің историязын, хаҷан ол пӱт парған, хаҷан ол хайди ӧскен, хайди тоғынған, хайди ам тоғынча. Олғаннарға уғаа хынығ полған истіп аларға. Шырадағы ӱгренҷілер Ӧӧркі чӧптің кнезі Владимир Штыгашевтің тоғыс орнынаң, парламент музейінең танысханнар. Мында аймах чылларда табылған депутаттар аттарын кӧрерге, оларның саны хайди алыс парғанын сизінерге чарир. Уроктың иң хынығ чардығы сессия залында ирткен. Анда улуғ класстағы оол-хыстар депутаттар орыннарына одыр кӧргеннер. Мындағ оңдай часхыдаң пеер пирілче. Пу халғанҷы урок нимес, тес чидерін Орджоникидзе паза Баграт аймаандағы ӱгренҷілер сахтапчалар.